Tehlumaltike la yayikish te skopte kahwaldike. Aish bayi kabil te answiniketik la yayik te skopte kahwaldike. Las mula nikish te skopte kahwaldike, las kayohtayikish te kahwaldike. Hich costa pasel taban esquinal de África, Te misionero David Livingstone, la yalta de las chun Dios de africano etique, las mulaniskop Dios de africano etique, las kayohtayiktes kayohte kahwaldike. Pero hay 20 malas pasike. Hate mala yik tayotanite kahwaldike. Hich te pek abahelte skopte kahwaldik taban esquinal de África, Y hich hay tiempo en hermanos y amigos. Vaya la tul de answiniketik ya simulanik te skopte kahwaldike. Ya simulanik te kayohetike. Te maestak kayohetik te namal ya stale concierto. Yashnoh miles tatullas cote a sos baiteya. Pero de mejanas te skopte kahwaldike. Mash kohtik. Biyun como manis mameres chuniga te kahwaldike. Hanas mullan el nashte ayike. Maik vinora las chunik talekte kahwaldi Cristo Jesús, Hayon mash helontes talelike. Skakawetik yashkopuhik, mais kushuyotanik. Maik perdón tayotanik. Yashbohlo bikta ora. Como mabala chuni telekte kahwaldike. Yasimulanik bayelte ista de diversión tama de hun soblek. Hach adeotanik te mero hauk ya yik tayotanik te kahwald Cristo Jesús. Tama de Romanos 10:9 ya yalte ya. Te mejamal ya kawalta awe. Te ha kahwaldik te Jesús. Sukte me yashchuna wo tante Dios las chakushaktes tal. Tayolil machadik chamenik. Yameshkoladiu. Yaskanya kawalta we. Yachun te kahwaldi Cristo Jesús. Ha Jesús ha Dios te kahwaldi ki yachun yakik ta kotan. Tenamek ayohetik yun te kalash ayin kahwaltik. Yalte himno la ochan nahinan ta kotan. Javite cristianos vi la vía de chunes kahwaldigavi. Tejate bin ora mero la chun kahwaldik. Hate la wal kahwal la ochan ta kotan la nahinan ta kotan de siete bin ora ich la wal. Teyukisha. Yoraiste ga chun ta smela lil te kahwaldike. Jama wotan ikata wotan te kahwal de Cristo Jesús. La ochanta kotan kahwal. Siadme. Yabakak ante yash ochta wotan te kahwal tikete de yash nahina. Tsibayame. La ochanta kotan kahwal de Cristo. Nahinanta kotan. Hichuk. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.